Ngitshona bantwana. Ngitshona njani? Siyatshona. Seliphendukile la. Singakhuluma bantwabami. Yeah. As long as it has something to do with wena usitshela ukuthi babethumbani, then singakhuluma ngakhona. Akuthule man. Akuthule. For a second, ungakhuluma anything mama. It's fine. Ngicabanga lapha abantwabami njengobana lani selikhulile libangaka. Ngicabanga ukuthi anytime sengazihambela sengashona. So bengicela ngomoya wesonto. Bengicela ukuthi liziphathe kahle. Lingakhethani, lingahluphani. Indlu le esikiyo namuhla ngeyenu lonke. Akula ukuthi ngekabani, ngeyenu lonke. Mama, not that indlu le ngiyayifuna or something like that, but mase ufike endaweni yena leyo ukuthi indlu ngekabani, or indlu iba ngeyami. Hey. Yazo wakulo wafa. Udakiwe. Indlu le ngiyakho awuzwanga ukuthi umama utheni Karesi. Philani, umdala, ngimncane, ngiyinkazana, ungumfana, uyaphuma uyodinga umsebenzi. Wena indaba ungaphumi yento unjhiye la. Please, please, ayike limukulwa. Ngisakhuluma. Mamelani njengomamani. Ngapha ngihlutshwa impuka ngihlutshwe la ngoba. Fine. Philani, it's okay. Already selisilwa sengakakhulumi lokukhuluma. I don't understand ukuthi why kumele sidiscuss indlu le. Instead ngabe sikhuluma izinto ezilengqondo, izinto ezi-serious, sibhizi sihleli phansi sikhuluma nale nonsense of the thing elibiza ngeni. Wena kumele usitshele ukuthi ubaba mbani. That's it. Singena lokukhuluma into eziyi-nonsense. Thando, Thando, vele angifuni ukuphinda ngizwe ngegama lelo okhuluma ngobabakho. Ubabakho wantsotsa, wanrobha, wamithisa uPhilani, waphinde wamithisa wena. Kanti yindoda eshadileyo wahamba wambalekela. It's okay. It's okay mama, ungakulaleli lokhu kuhlanya lokhu. Akumelanga uze explain. Asimdingi in fact, vele asimdingi because useless. The only useless thing here is mama. Thando, Usifihlela kanjani ubuyithi bethu? Akunhloniphe. Tell us who our father Akunhloniphe, is. ngidala kula ngiyakuzala mina. Ngihloniphe. Kanti Uhloniphe. Mina, ufuna irespect kimi Makhumalo. Wena wahlule uzihloniphe ulala le ndoda ethetheyo, uvulela indoda ethetheyo inyawo. Uyekela ulokhu uze nini ekhuluma so. Philani, don't you ever in your useless not knowing father life ungifakisana. Ngizakushaya mfanami. Phinda. Yabona mama lokho? Yabo? Akubuzange elangeni sazokushiya futhi. Kanti vele waye ngamtsheli ukuthi ubaba wakhe ngubani vele. Uhambe ngikulo. So la indlela osubuza ngayo ubabakho yena le. Indlela osubuza ngayo sufana laye. Ah, excuse me. Mama, mama, sorry, sorry. Ah, ayemdingi. Baba, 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 useless. Mfana ithawula lamabhinqa vele lokho kudalele wena. Yangena, yangena, yagula ukutshela inkundla nkudlana emculweni kamaskandi kwaduma ithawula lamabhinqa emoyeni. Sidonsa amaketane amaketekete sihamba nesimgodi emthetho lala izifo amona ukuthi lona wodulale isho uqobo lwaso. Izalwa kufungiwe bethi ngeke kusale igcoka makulwa. Hi baby. Manje indaba ukuthi umama Mateko ungimisa isikhathi eside kangaka. Kathi indaba. Right. Athula ithawona la kulezitayila. Kathi why ufuna every day mina ngihlale ngikubonela khona egethini. Manje wena why uhlala uthinga every day? Ngithingela ukuthi wena kumele ungilande endlini uma kumele sibonane. Kuyini okurong ngokuthi sibe khona la egedini uzongibona egedini? Umama wakho manje uma engabakwazi ukuthi mina lawe Mama, ngithi umama wakho iproblem yabi ingaphi? Kangishisisele endlini anti uyakwazi ukuthi umama wami lo mama wakho ngabangani mina wami umama ngiyamhlonipha ngiyamesaba. Oh, mina wami mama ngimhlonipha ngisaphi. Hayi ungayithathi ngoleft uyithathe ngoright. Kathi indaba manje usuzondile. Thula ithi anti uyakwazi ukuthi uma usuzonde sovela ngikuthanda. Alright, Shiya, mina hlala. anzange ngikubize ngithi uzombona nje ngomfonele wathi ucela uzombona. So I think it's best ngibuyele endlini because ngathi nje awufuni. Thulitha. Indaba futhi uzenza umntwana omncane so secretion. Sondela eduze ngikushaya ngama-fish finger. Azigaya le-stress and into eyenzayo ayikho right. Bengizothi maybe mase ngilayo ngizatshaywa ngumoya ngike ngikhohlwe kanjani. Obvious uzakuchaya umoya. Ngoba muhle uma uzondile kungukukwatisa ngalokho. Simayila phela mboni. Ungayenzi kakhulu khangela nga 2 litre uduka ngakhonokho. 2 liters khangela mina. Ufuna Ngifuna anyways gaya like umama manje uyalungitshela ukuthi baba membani and gaya sokungidina into wangikhona because akutshela kudala 2 litre ungabonga ukugxobagxoba wandawo. Iyakwazi le reason why ngakutshela. Tshiyana lakho vele kuyimi vele ngingaba khangeli lokho. Thank God angisinguwe mina ngiyima I'm going to find out ukuthi baba membani and I'm not going to stop until ngize ngithole ukuthi Endabeni baba zabadala 2 litre. Kahle kahle wena vele you have never been supportive to me anti. Ngenze Like- ngikusupport ukuthi utshelelane lo mamakho. Maybe le reason yokuthi why ngakutshelanga. Hamba ngene. 2 litre. Tuwanguwa stubborn. Ya my 2 litre kodwa. Ungakuphila. Alright Thando, belunjani usuku lwakho? Ungakuphilani. Angikwazi ukuthi uyephi. So siyithola bedlini. Ya, usithini? Uyangidisturb yazi ngibala iBhayibheli. IBhayibheli lakho likho lile verse lekhuluma ngokuthi abantwana betshela ukuthi obaba babo ngobani. No, kukhona ivesi ethi umntwana akahloniphe umuntu omdala. What about ekhuluma ngokufa? Thanda sikhulume, khipha umese emphinjeni wami ngikutshela ukuthi ubabakho ngubani. Makhuma canti ndlala la wani. Mbani baba? Ubabakho ngubani? Wena Thandweni, wenzani? Kharwezani manje? Akwethi umama lo. Afuseka kusuke lapha manje. Afuseka kushele phansi manje. Uthile nami. Akusuke lapha ishit manje. Wanceda wafika. Right man. Wanceda wafika. Wembulala lo mntwana. Ngicela relax ukwakhathi ngicela relax ungakhozi iBP yakho. Eish, uzofana nokuthi akangazi kahle. La uyamekelela tomato. Ungayekela umuntu ezobuye ezokubamba ingqamu khona. Yazi mama la so uyazi udlisa iqembu manje. Hayi usifa vele obvious because udlisa iqembu ungayekela umuntu ekubambe ngengqamu. In fact ngisazomtshengisa. Awungazi wena Thandweni. Akangazi. Ngisazomfundisa. In fact vele ngimfundisa imithetho kumele ngimshafe ukumrapa manje. Ngizophakama tawulo lamabhinco Viva, viva, viva ngoshume ngizophakama tawulo lamabhinco Wakubeka ungekho muhle ebusweni makhumalo ungabe udliwa yini? Kwanzima, kwanzima shem. Uthando ufuna ukuba kwazi nobabakhe. Umoya makhumalo lami kunje umuzi kamazi uyise. Hayi kunzima lokho akwehliseki. Bevele kwapha sasisenzani sasingenwe yini. Ngoba uthi sasisese abantwana. Singela choice. Manje abantwana sabatshela bethi bazasibula. Muzi ufike nini? Ngaphi? Ngifike nini ngaphi mama? So lesikhathi esinganani lokuyenza khonokho? Sekubalekela vele lokhu. Ngoba uyakwazi. So ubaba ngubani? Mntanami Xolisani. kancane lapha. Yaxolisa mntanami. So ngitshela ukuthi mina ubaba mawumazi mama. Ngiyaxolisa mntanami. Cela ungixolele. Sasibancane kakhulu ngomakhumalo sikwenza lokhu. Ungixolele. Mama kanti lapho uzama ukuthini la? Ubaba ngubani? Ehlisa umoya mntanami. Ehlisa umoya siyikhulume le ndaba. Ehlisa umoya. Ubaba ngubani mama? Ehlisa umoya mntanami. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya mntanami. Sikhulume kahle indaba leyi. Santshengisa ubaba. Lokho kuyifoni lokhu vela ku. Umuntu lo. Mfana, kwenzakalani? Kandaba la uthutsha so ngathi into ezistress zami ezinje so. Okay. Kwenzakalani ke? Hayi 2 liter mina into eyenziwa ngumama ngiyithanda. Okay. Umama utshela ukuthi ubaba kamazi. So manje wayohleka. No, like so just the other day ngikutsho ngifuna ukwazi ubaba kade uthi wena I shouldn't dig much into it, but okay. Ubaba kamazi since when, like lihlala le time laphana? Kanti ndaba uhleka ingani uyakwazi ukuthi ukuhamba njani. Okay, Muzi. Calm down. Kwenzakalani? Let's talk like. Ngithi umama uthi ubaba kamazi. Okay, ngiyawu-understanda. So isitori sithini? Why engamazi? Kwenzakaleni? Kanti anti besebenza lo nyoko bonke bethengisa umzimba. Yeah? Vele lawa ngisakuthembi lawa. Sorry. What? Xolisani, ndithi lawa ngisakuthembi. Umama lo nyoko bathengisa imizimba. Awungitsheli into ezinjalo. Man, which means Ngisukume ngime sengimile. Wait, singaba ngama-siblings, like mawukuthi there's this thing abayibiza nge oh my nge-threesome. What if they lo muntu eyi-one and then Muzi? Ufunani kade? Uyamazi ubaba Mtumbane? Bro. Umama bangumahosha. Bengasomahoja bethengisa umzimba. So wena, why are you Kanti vele wena ufunani khona? You called me. Lami I just found out ukuthi umama bethengisa umzimba njengomamakho. So why ukhiphela i-stress sakho kimi? Uhambe vele, hamba ngincenge. Like Hamba unyoko uthengisa umzimba. Owakho uthengisani? Thengisa impahla. Ah, manje namhla ukuqale, namhla mbheme ezimanzi, namhla ukuqala inonsense yakho uzangibona manje. Makhumalo. Iqiniso ukuthi wena ubaba umazi ngoba wawungumahosha. This is why I protect you. Benzama ukuvikela wena. Uvikela mina. Uvikela mina, Makhumalo. Ngane yami, zama ukuvikela wena. Kulamanga. Ekalamanga, Makhumalo. Wena wawuzivikela wena. Ungafuni ukuthi abantu bebekwazi ukuthi wawuthengisa umzimba. Angilandaba lokuthi kwenzakalani ngawe, kodwa namhlanje uzantshela wami ubaba wena. Wena ukuthatha ngabi konke khona kubuya lapho? Umuzi umzwile lo ekhuluma nomama kaMuzi ukuthi bona behamba belala nanoma yini. Hey, yazi mina Thando, mawubona ukuhlupho kwalapha hambe edinga ubaba wakho useless futhi take lo baba. Sekwenezwa. Philani yini? Philani. Philani umekele. Umekele Philani. Umekele Philani menzani? Philani. Uyesajwayelwa umuntu 7 days a week. Unyaka omningi. Akuvuke lapha stupid somntwana. Hambe edinga ubaba wakho useless. Akuvuke lapha. Sojwayela. One time. One time. One time. Wena Thando, akuvuke lapha mani wena stupid. Thando. Umuntu uvuka uzohlalela emsebenzini la. One. Thando. Fuck. Thando. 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 Thando vuka nje. Thando. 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 Thando vuka nje. Thando. Fuck. Ah! Fuck! Khuzani lezi zona zisithatha kancane, khuzani lezi ziyasidelela ye. Khuzani lezi zona zisithatha.